A Lori, a Lori, trobhad is faic seo. Dè th' ann, Iain? 'S e botal a th' ann, a Lori. Saoil dè tha na bhroinn? Fosgail e ma-thà, greas ort. Bi foighidneach, tha mi a' dèanamh mo dhìcheall. Dè tha e ag ràdh? Leugh a-mach e. Droch neach no deagh neach ann am bogsa dearg bhon Doctor Coe. Eh? Coe? Feumaidh sinn seo obrachadh a-mach. 'S e tòimhseachan a th' ann. Bogsa dearg, bogsa dearg. Ok, ma-thà. Feumaidh sinn na coin a thoirt dhachaigh an toiseach. Ah, seo bogsa dearg, saoil an e seo e? Thugainn agus bheir mi sùil na bhroinn. Ah, tha e cho salach an seo, agus làn de lìn damhan-allaidh. Chan eil coltas air gu bheil daoine ga cleachdadh a-nis. Coma leat mu sin, dìreach coimhead mun cuairt airson tòimhseachain eile. Seo rudeigin. Dè tha e ag ràdh? Fosgail e. Far a bheil craobh agus tobhta a' coinneachadh ri chèile aig Loch Mòrar. Uill, sin Loch Mòrar. Thugainn nas fhaide sìos an rathad seo agus thèid sinn a dh'fhaicinn dè chì sinn. Craobh agus tobhta. Seo e, a Lori. 'S e, far a bheil iad a' coinneachadh. Coimhead thall an seo. Seo e. Leugh thu fhèin e. Fàileadh math a lìonas do bhrù, a tha cuideachd a' còrdadh ris na faoileagan. Eh, Irn-Bru. Chan fhaca mise faoileagan riamh ag òl seo. Ò, ghlac thu ann. A lìonas do bhrù, biadh a' chorrachain, agus 's toil ris na faoileagan e. No, tha e gan goid. Ah, tha fios agamsa càit am feum sinn a dhol a-nis. Thugainn, an àite. A' moladh molagan ann am Malaig Mhòr. Molagan? Malaig? Ah, cuimhnich air an robh sinn a' rannsachadh air ainmean-àite anns a' chlas Gàidhlig againn agus dè bha iad a' ciallachadh. Thugainn, an àite. Ò, càit an tàinig? Dè tha seo? Seann bhogsa a th' ann. Greas ort, fosgail agus faic dè tha na bhroinn. Ò, càil am measar as fosglaidh mi fhìn e. Sin fhosgail mi fhìn. Tha a' chladach seo dìreach loma-làn de mholagan. Càit idir am faigh sinn na tòimhseachain an seo? Chan eil sìon a dh'fhios agam. Tha e ro fhuar. Thèid sinn air ais a-màireach. Ok, ma-thà. 'S ann leamsa a tha e. No, 's ann leamsa. Thoir dhomh e. Bogsa sin. Chluich mi seann video. Saoil dè th' air. Thugainn agus coimheadaidh sinn air. Hi, is mise an Dotair Patrick Thomas Stewart, agus fàilte air ais gu na h-ochdadan. Ma tha sibh a' coimhead air seo, tha sibh air am botal fhaighinn, agus air am moladh airson na tòimhseachain obrachadh a-mach agus an ìre seo a ruighinn. Bha cliù agamsa anns an sgìre agaibh airson an dà shealladh, agus airson an teachdaireachd mu dheireadh bhuamsa, meal ur naidheachd. Tha an dithis agaibh gu bhith soirbheachail nur beatha, agus a' dol a choisinn cliù dhuibh fhèin.